Can You Speak Jamaican? Part 9. Haffi bring di one and only back. Wah gwaan, man? Yeah, man, yuh done know already. Yuh see, yuh see, yuh see. What country do you come from, bro? India, bro. India? Mm-hmm. All right, cool, cool, cool. Do you think you speak Patois? Wow, why yuh seh, why yuh do, bro? Huh? Huh? All right, cool, cool, cool. Mm-hmm. Cool, cool. Let mi tell yuh something now. Jah, him rule, yeah? Jah, him rule. Jah sit on the Mount Zion and rule all creation, brother. Yuh know what I'm saying? Mm-hmm. Let mi tell yuh something. No! Forward, forward. Yuh a go di cookout. Mi a bring him go di cookout. Forward, forward, mi dog. So mi a give yuh one line this time. Okay. Yeah? And yuh have to just repeat what mi seh. Okay. Is that calm? Yeah. All right, cool. Mi run faster than Usain Bolt himself. Mi run faster than Usain Bolt himself. The boy run like a wounded dog. Yeah. Broke Usain record. No run. Bubba boy, no run. Yeah. Big yard. We are the last man standing. Yeah. Rifle shot move the gully monkey.